Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Can I open the book? May I go to the restroom? Or would you mind if I go to the movie? Oke, anak-anak sekalian, tahukah kalian ungkapan-ungkapan yang baru saya ucapkan itu adalah ungkapan tentang meminta izin atau asking for permission. So, in this video, we are going to learn about asking for and giving permission. So, in this video, we will discuss some expression. The first one is asking for permission. The expression of asking for permission. Jadi, ungkapan-ungkapan apa saja yang bisa kita gunakan ketika kita ingin meminta izin. And the next one, giving permission, ya, the expression of giving permission. Jadi, ketika seseorang sudah minta izin dan kita itu ingin memberikan izin, nah disinilah ungkapan-ungkapan yang nanti kalian bisa berikan ketika ingin memberikan izin kepada seseorang. And the next one, refusing permission, the expression of refusing permission. Jadi, kalau yang tadi itu adalah memberikan izin, sedangkan yang di sini adalah kita ingin menolak. Jadi, di sini ungkapan yang bisa kita gunakan ketika kita itu ingin menolak izin seseorang. Okay, so let's have a look the expression that I have mentioned before, ya. Kita lihat beberapa ekspresi yang bisa kita gunakan untuk menunjukkan ekspresinya, ungkapan-ungkapan yang bisa kita gunakan untuk menunjukkan beberapa ekspresi yang sudah saya sebutkan tadi, ya. Okay, so the first one, asking for permission, ungkapan yang bisa kita gunakan ketika kita itu ingin meminta izin kepada seseorang, ya. Yang pertama, kita bisa menggunakan can I blah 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 please, may I blah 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 please, would you mind if I blah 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 please. Contohnya misalkan can I open the window please, may I borrow your book please, would you mind if I go to the restroom. Okay, so the next one, giving permission. Nah, jadi di sini adalah ungkapan yang bisa kita gunakan ketika kita itu ingin memberikan izin, ya. Jadi bisa memilih salah satunya, ya. Nah, yang pertama ada sure, here you are. No problem. Please feel free. Sure. Certainly. Yes, please do. Not at all. Go ahead. Of course. Okay, you can do it. I'd love to. Okay, ya. Now, let's see the expression of refusing permission. Nah, di sini ungkapan yang bisa kita gunakan ketika kita itu ingin menolak, ya. Beberapa ungkapannya adalah no, you can't. I'm afraid, but you can't. I'm sorry, but that's not possible. I'm afraid not. Sorry, you can't. Okay, now let's have a look the difference between can I and may I. Walaupun can I and may I memiliki arti untuk meminta izin, can I and may I itu memiliki perbedaan, ya. Can I and may I, yang pertama can I itu kita gunakan dalam situasi yang informal, situasi yang tidak formal. Seperti misalkan kita berbicara dengan teman kita atau adik kita, ya. Sedangkan may I itu in formal situation. Kalau may I itu kita gunakan ketika kita berbicara dengan orang yang mungkin lebih tua atau yang kita hormati, ya, dalam situasi yang formal. Okay, now let's have
the examples of the expression that we have discussed. The first dialogue is, "Please, Mom, may I use the mobile phone?" "No, dear, you can't. It's time to go bed." "May I read a story before sleeping?" "Sure, but try to sleep early." Oke, jadi di sini kira-kira ungkapan-ungkapan apa saja yang bisa kalian temukan? Oke, yang pertama kita lihat ya. May I use the mobile phone? Nah, di sini adalah ungkapan yang bisa kita gunakan ketika kita itu ingin meminta izin. Nah, di sini Hasna itu berbicara dengan mother ya. Jadi ya Hasna itu menggunakan may I. Jadi ini ungkapan yang dalam situasi yang formal ya. Oke, nah selanjutnya, "No dear, you can't." Nah, ini adalah refusing the permission. Jadi ini adalah ungkapan yang kita gunakan untuk menolak ya. Jadi mamanya itu tidak mengizinkan kalau Hasna itu menggunakan HP-nya ya. Oke, karena waktunya untuk tidur. Oke, selanjutnya, "May I read the story before sleeping?" Bolehkah saya itu membaca cerita sebelum tidur? Nah, di sini Hasna minta izin lagi. Tadi tidak diizinkan untuk memainkan HP. Sekarang Hasna minta izin untuk membaca cerita ya sebelum tidur. "Sure, but try to sleep early." Nah, di sini boleh ya. Jadi ibunya itu, mamanya mengizinkan Hasna untuk membaca cerita sebelum tidur. Oke? Thanks a lot, Mom. Terima kasih karena sudah diizinkan ya. Okay, the second example is the dialogue between Akbar and Zidan. Okay, would you mind if I open the window? Yes, not at all. Please go ahead. Thank you. It's very hot here. Oke, jadi di sini Akbar itu lagi sedang minta izin kepada Zidan. Would you mind if I open the window? Nah, ini ekspresi yang bisa kita gunakan. Yes, not at all. Ya, boleh ya. Jadi, Zidan itu mempersilahkan, go ahead, silahkan. Kalau ingin buka jendela. Thank you, it's very hot here. Okay, after we learn about the material, it's time for you to have some exercise. And for the number 1, you have to fill in the blanks by listening to the audio. Jadi nanti untuk tugas yang nomor 1, silahkan dengarkan audionya dan kemudian isilah bagian yang masih kosong ya. Dari nomor 1 sampai nomor 8. Okay? Let's listen the conversation carefully. Asking permission. Dad, can I go to the movies with my friends tonight? That depends. Depends on what? On a few things, actually. Like what? Well, it depends on whether or not you get your chores finished today. Last week you didn't do your chores and Mom was really angry, so you're not going anywhere until they're finished. But I already did my chores today. Did you? Well, okay then. Is there anything else? Actually, there is. I want you to do your homework before you go. Well, that's easy. The only homework I had this weekend was social studies, and I did that yesterday. Great. I guess you can go then. Do you need a ride to the theater? No thanks. My friend's mom is picking me up. Okay, now let's move to the number 2. So after you listen the conversation, you have to answer some question. Okay, completely. Okay, number 1, where will Erin go with her friends? And number 2, why was Erin's mother angry? Number 3, what was Erin's homework this weekend? Oke, jadi nanti untuk tugasnya ya, tadi yang nomor 1 yaitu kalian diminta untuk mendengarkan audio dan mengisi yang masih kosong. Ya, yang nomor 2 nanti silahkan pertanyaan yang ini nomor 1 sampai nomor 3 dijawab dengan lengkap. Nanti tugasnya
bisa dikirim melalui e-learning ya. Jadi ada dua nomor ya, nomor 1 dan nomor 2. Oke. After we learn about the material, about asking for and giving permission, hopefully you can practice your English by asking for permission with the others, and maybe you wanna give a permission if someone want to do something. And I will see you on the next video. Bye bye and wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.